бусулба динехь цуьнан болу меттигах цхьа хӀума тӀетоха, чӀогӀа тамашийна дерг, чӀогӀа аса тамаш бинарг, цу гӀиллакхан меттиг муха бу бусулба динехь. ХӀинца доӀа дар аьлча, масала, ахьа, аса, кхечо, муьлхха бусулбачо доӀа доккху Деле, шена цхьа коьрта долу хӀума доьхуш, цхьа дуьненан агӀо а ца дуьйцу вай, хилийтахь иза хӀума дац. Делахь цхьа вуьшта шена доьхуш долу хӀума Деле гечдар дехар аьлча, муьлххачо а шена Деле гечдар дехна карор ву-кх хьуна. Ялсамане ехна аьлча, муьлхха а шена ялсамане ехна карор ву хьуна. Жоьжахатинах ларвар аьлча, муьлхха а карор ву хьуна иштта доӀа дина. Каш Ӏазапах ларвар аьлча, и дина а карор ву хьуна. ТӀаккха иштта дӀа, масала, цхьа коьрта белхаш ду-кх уьш. Цхьа эггара хьалха дагадогӀуш хьуна доӀанаш ду-кх уьш. Муьлххачо дина хир дерш ду-кх уьш. Ахьа диний уьш аьлла, ахьа муьлххачуьнга хаттар хӀоттийча, дина хир дерг. Делахь цхьа тамашийна хаттар ду. Муьлххачо аьлча-м нийса хир дац, дукхахчара дина хир доцуш долу доӀа, амма пайхамар дина долу. И хӀун доӀа ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма-довззара, къиношна, и вай дийцина долу дерриге белхаш, къинош гечдара цо дехна, ялсамани цо ехна, жоьжахатах, каш Ӏазапах ларвар цо дехна. Делахь ахьа, аса дина доцуш долу, я дукхах наха дина доцуш долу, билггал хадам беш ала йиш йолуш, дукхахчара дина доцуш долу доӀа пайхамар дина долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар дина долу доӀа: «Я АллахӀ, со уггар хаза гӀиллакхашна тӀе нисве ахь, вон гӀиллакхаш соьгара дӀа а даха ахь». Ойла ехьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда оьшу уггар хаза гӀиллакхаш ло шена бохуш Деле доӀа дар, хӀунда оьшу пайхамарна? Пайхамар хилча АллахӀа Къуръан чу хьастийнарг: «وإنك لعلى خلق عظيم», ма баккъалла а уггар лакхара гӀиллакхаш, сийлахь гӀиллакхаш хьоьгахь ду аьлла. Хьоьгахь ду и уггар лакхара сийлахь гӀиллакхаш аьлла пайхамара АллахӀа хьастийнера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо ша ца хьастийна ша, я цуьнан асхьабаш хьаставар ца дуьйцу вай, малайкаш и хьаставар ца дуьйцу вай, АллахӀа хьастийна иза. Дерриге Ӏаламийн Да волчу АллахӀа, АллахӀа хьастийна вай пайхамар, уггар сийлахь лакхара гӀиллакхаш дерг хьо ма ву аьлла. Кхин хьоьлла лакхара гӀиллакхаш долуш цхьа а ван ма вац аьлла. Оцу кепара оццул сийлахь лакхара гӀиллакхаш шегахь долу пайхамарна эшна-кх: «Я АллахӀ, уггара дика гӀиллакхаш, и гӀиллакхаш тӀе нисвехьа со, и гӀиллакхаш латтадехьа соьгахь», бохуш доӀа дан, вон гӀиллакхаш соьгахь ма хилийтахь бохуш доӀа дан пайхамарна эшна-кх. Хаттар хӀотту-кх вай, цу тайпа доӀа диний ахь цкъа дахарехь? Суна иза дагадеана а дац, карор ву-кх дарам дуьйцуш а дац. Дуккха шерашкахь ваьхнарг, 30 шаре, 50 шаре ваьлларг, хаза гӀиллакхаш хила там бу цуьнгахь, тоьлла гӀиллакхаш хила там бу, амма и доӀа дина воцуш. А пайхамарна и хӀокху дуьнен чохь дерриге хӀара дуьне доладелчхьана къематде кхаччалц хир долуш, хӀокху латта букъ тӀе ког буьллур долчу адамашна юкъахь уггаре сийлахь гӀиллакхаш дерг ву аьлла АллахӀа хьастийна волу пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан эшна-кх и доӀа дан. Цуьнан эшна боху, цуьнан кхачо ца хилла цу гӀиллакхашкахь ца эшна иза, амма цуьнан оццул коьрта лерина-кх цо цу гӀиллакхашах дерг. Оццул коьрта диллина цо АллахӀа ша уггар лакхара гӀиллакхаш долуш ву, уггар сийлахь гӀиллакхаш шегахь ду аьлла хьастийна воллушехь, тӀаккха, хӀан-хӀа, шайна и гӀиллакхаш кхин а цу тӀехь латтавар, уьш кхин а тоьлла шена далар деха деза ша, вон дерш шега ма даийта шена тӀе аьлла деха деза ша аьлла, и дехар эшна-кх, и оцу кепара лерина-кх пайхамар вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ойла ехьа, мел коьрта хӀума ду и гӀиллакх. Мел коьрта леррина лардан дезаш, лело дезаш хӀума ду и гӀиллакх.